los diodos, ¿vale? Esto es así, ¿vale? No sé si se ve... ¿Vale? Con la parte, la línea gris es como que equivale a esta línea de aquí del esquema, ¿vale? O sea, sería en ese orden, ¿vale? Entonces, ¿qué hace el diodo? Un diodo, súper fácil, ¿vale? Es... A ver si se ve... Vale. Va a dejar circular la intensidad hacia donde indica la flecha. Es decir, si la intensidad, por lo que sea, va hacia allá, se va a comportar como un cable normal, con un poquito de resistencia, un poquito más de resistencia que un cable normal. Es como si tuviera aquí, no sé, unos ohmios de resistencia, ¿vale? Pero vamos, nada más que eso. Ahora, si la intensidad por cómo está el circuito intenta circular hacia abajo, no lo va a dejar circular y funciona como un circuito abierto, entonces no lo va a dejar, se abre, ¿vale? Entonces, ¿para qué se usa esto en el motor? Por eso que os decía en los arrollamientos, que va a tardar en descargarse, entonces se puede estropear el transistor y como consecuencia la placa. Entonces, recapitulo. 40 mA pasan por aquí, gracias a que esto está encendido, está deseando una intensidad pasar por aquí. En cuanto pasan 40 mA, se amplifica la señal y esto está cerrado, pasa la intensidad. Corto esta intensidad y este transistor se va a comportar como un interruptor en modo corte, es decir, va a dejar de circular intensidad y va a ser como un circuito abierto, como si esto no estuviera, ¿vale? Entonces, al estar el circuito abierto, por aquí haber una bobina, hay todavía intensidad que liberar, entonces se va a generar una tensión alta que puede estropear el transistor y como consecuencia la placa. Vale, pues para que eso no pase, aquí el arrollamiento cuando ya está desconectado, que cuando está desconectado lo tenemos así, motor. Lo que hacemos es poner aquí un diodo. ¿Para qué? Para que este cable ya no cuenta, por aquí ya no va a circular nada, entonces el circuito se va a reducir solo a esto, ¿vale? Que básicamente es esto, ¿vale? Entonces, cuando viene a intensidad por aquí no va a entrar porque está en contrario, entonces sería como un circuito abierto, como si no existiera. Pero cuando viene a intensidad por aquí, y esto está abierto, si viene por aquí y esto está cerrado, va a irse para abajo, porque esto tiene menos resistencia que el diodo, ¿vale? Pero si viene por aquí y esto está abierto, pues el único camino que le queda es para acá. Y entonces se va a venir para acá y esto, como tiene cierta resistencia, se va a ir descargando la intensidad en ese circuito. La intensidad remanente de la bobina, ¿vale? Es muy interesante. No hace falta dominarlo, pero vamos, es importante poner este diodo bien en su orden, ¿vale? Que es con la rayita gris, o sea, si el diodo es así, la rayita gris tiene que quedar ahí, ¿vale? Es importante el sentido de la rayita gris porque si no haces lo contrario, ¿vale? Entonces, vamos a usar el diodo para eso. Hay que entender el diodo, hay que entender el transistor y luego hay que montar este circuito, ¿vale? Yo lo voy a conectar al pin 4, aunque en la práctica pone el pin 10 kiloohmios. Y luego falta el circuito de este. Bueno, creo que ya lo he explicado, ¿no? O sea, el circuito del sensor del sensor de temperatura es un divisor de tensión que, bueno, que el cálculo sería la tensión que sale por aquí sería 5 por tensión que cae en el NTC, o sea, en el propio esto, partido la suma de las dos tensiones, la del NTC más la tensión que está en los 10 kiloohmios. Tensión no, perdón, resistencia. ¿Vale? Entonces, 5, si la resistencia de esto es 0 porque la temperatura es infinita, esto sería 0 y entonces le llegarían 0 voltios, es decir, está conectado a tierra. Si la intensidad de esto, si la resistencia de esto fuera enorme porque la temperatura es muy baja, la resistencia va a ser enorme, entonces directamente le llegan 5 voltios menos lo que circula por acá, hasta acá. ¿Vale? O sea, no sé exactamente el cálculo. O sea, depende del valor de la enorme resistencia. Bueno, esto sería infinito, infinito. Es que es infinito partido por infinito, pero bueno, sería como casi 5, ¿vale? 4 con algo, lo que fuera, ¿vale? El caso es que sí que le llegaría una señal más alta, no le llegaría a 0, ¿vale?